Del pe tute, phrala, peo, kai dikhes akana. Akana res ande ek programo kai bushol pe David. David bushol pe Devleski akardi vorba, internatsional tuke. Kado programo puterda les o barimos ai o lovudimos le Devlesko, te shai rese e vorba le Devleski ane cho kher ai ka chi familia. Kado video kai dikhes si 26-to tailo amare programosko, ai te zhas pe kado profil, ashunes e vorba le Devleski, internatsional, katar amare pastorura ai le servitorura. Ai adjes anel tumenge e vorba le Devleski o pastor Mario, anda Germany. O pastor Mario si 35 bersh servitoro, si les e kangiri ando nyamso, ando foro Karlsruhe. Ande koda kangiri phiren pasha 140, 150 zhene. Servin lesa 16 zhene ande kangiri, ai si les trin rasha ai trin diakonura, kai ajutin les ande kangiri. O pastor Mario sas ande tema ka chorore ai vi ka barvale, internatsional pe sa e lumia. Dine pesko traio le manush le Devleske, ingerda lenge vorba le Devleski ande kodola tema. Ai dine pesko traio le manush le Devleske ai vi boldjile pala e vorba le Devleski. Pala kada prediga kai anela o pastor Mario, si te sikavav tumenge ek tsinogo video ai patretsi. Mukav tume Devlesa. Naisaras le Devleske, ke ek data mai but shai phenas pa leski vorba. Kado djivano kada vorba avel tumenge anda nyamso, anda kangiri o Karlsruhe, me sim o pastoro Mario, Del te sfintsol tume savoren. Kado programo kerel les amaro phral o Roka, anda Devleski akardi vorba, internatsional tuke. Kado si o programo kai bushol David. O Del te sfintsol tume, ai pacha le Devleski te avel pe tumende savorende. O Simon, moro shav, djilabal ek djili po barimos amare Devlesko, ai das gloria amare Devles, ai atunchilas anda e vorba le Devleski, anda Johannes 2, anda Juan 2, o djivano pa biav kai sas o Jesus. O Del te sfintsol tume. O Del mangel o pachamos. Aleluia, Jesus. O Del mangel chiro ilo. Aleluia, Raia. Lovudis, Devla, cho anav, chi zor, cho barimos, O Del mangel, phrala, te skepil cho traio mismo akana. Tute zhal o barimos, Jesus. Haidi phen mansa. Aleluia, Jesus. Nais tuke, Devla. O Del mangel te dikhes sa kadale manushe, Devla, kai godi kai si, Devla, pe shtar kontsura kadala lumiake, Devla. Kai dikhen kado programo, Devla. Te sfintsos le, Devla. Mangav chi pacha, Devla, pe lengo traio. Mangav te sfintsol, Devla, lenge familien, Devla. Lengo gindo, lengo ilo, Devla. Te dum adjes, Devla, ka lengo traio, Devla, cha vorbasa. Lovudis tu, Jesus. Das tut o barimos, naisis tuke, Devla. Kavilan amaro traio. Barudan amaro traio. Andan amenge, Devla, o traio le cheresko. Andan amenge pacha, o iertimos, o sastimos. Andan amenge o sfintsemos, chi prezentsia, Jesus. Lovudis cho anav, Devla. Naisaras tuke, Imperator, skepitori. Aleluia, Jesus. Chaches, Devla, kamas tu anda sa ilo, pala sa so kerdan anda amaro traio, pala sa so andan amenge anda amaro traio, pala sa so nakhlan pe kadia phuv, Jesus. Nais tuke, shav le Devlesko, preznais cho anav, preznais chi zor ai cho barimos. Nais tuke, Mesias, nais tuke, shav le Devlesko. Sfintsosar, Devla, sa kadala lumia kai adjes dikhel, Devla, kai adjes ashunel chi vorba, Jesus. Chi pacha, Devla, cho vas pe lengo traio. Nais tuke, Kristo, nais tuke, shav le Devlesko. O Del te sfintsol tume. Avas ka amaro djivano, adjes das duma anda Juan, anda Johannes, kapitulo 2, anda verso 1 zhi ando verso 10. Tu kai sankeres ai djines tuke kado djivano. Kathe o Jesus sas pe ka biav akardo, ai vi leski dei Maria sas kothe, leske apostoluri sas, ai Biblia sikavel ke vi leske phral sas lesa kathe. But djene sas pe kado biav, Ai sar žanas ande istoria, la biava kal Židaja žanas po 3, po 4 džes, univar vi po kurko žanas la biava. Ai arasli i vrama kaj pe kado biav manas mol. Ai le gošti la biaveske eksara xolajle, kerdžilas eksara problemo. Ai darajlo o terno kaj trubulas te ansuril pe, vaj kaj žalas lesko biav, ke žantar leske gošti, ke pharadžol lesko biav, ai gelo vo kaj dej le Jezusoski, kaj Maria, ai mangela žutimos. Ai dej le Jezusoski, sar žanas savore, či birisarda te žutil ande kado problemo, ande kada situaciona, ai gili kaj Jezus, kaj pesko šav, ai mangla le Jezusos a žutimos pe kado biav, ke te na pharadžol a biav le ternesko, ek pani kerdžilas pe, ek problemo kerdžilas pe, ek situaciona kaj sas te xasarel o terno vi peska žuvla, ai sas te anklel ek baro skandalo, ek baro problemo. O Jezus, sar žanas ando dživano, phenda žuvlio: So si ma man tusa, ke muri vrama inke či avilas. Numa phenel e Maria kal služi: Sar so mangela tumendar muro šav o Jezus, kodo keren. Ai kote sas po biav, pala o zakono židovicko, šov bare khore. I Biblia sikavel kaj ande kodola khore žalas 80 ži ka 120 litri pai. Ai šov khore anda lende sas, ai kodola bare khore sas pe koda sama thodine, pala o zakono židovicko, ke či žanas le manuš kaj mesali, kaj skafidi, te xan, te na xalavenas penge vas, vaj te na šorenas pai pe penge pungre. Ano Israel, kaj si baro tačimos, kaj si but pulbura, le vas le manušenge sas but pulbura pe lende, ai trubunas te xalaven, ai ande kodola khore ašelas butivar koda pulbura le vastengi, ai kodo pai melavolas. Numa von sas kote pala o zakono o židovicko, šov khore. A o Jezus phenel: Pheren le pai. Numa našti pheres le khore pai, kana si pai melalo. Ke našti šudes po pajo melalo pale pajo pral, ke sa o pai melalo ašel. No trubunas le khore te nandžaren le, ai te šoren pai vužo andre. Ai kada kerdine vi le služi, gele ži ka xaing, ai line pensa vadri, ai gele palpale angle, ai xaline čino, šov khore sas, po 120 litri malavel, opral pa 8, vaj 720, vaj 770 litri, prave 800 litri pai sas. Palpale angle, palpale angle, le služi kerde kado. Nas lenge čino, pačande o muj le Kristosko. Numa sostar o Jezus kerda kada buči? O Jezus avilo te paruvel e situaciona, avilo te paruvel o trajo, ai avila te paruvel le manušes, ai te ankalavel le manušes anda zakono, kaj phandelas le manušes, ai kaj či anelas le manušeske a žutimos ando trajo. Kadala khore sas kote te xalaven le vas, ke kada thodine lenge phure, sar amol ando Markos 7, sar džines kado dživano, ke le phure arakhle kado zakono, te na žas kaj mesali te xas, sode či xaladan če vas. A o Jezus kamla te sikavel, vi kadala khore kaj sas šov, o numero 6 si o numero le manušesko, o numero 7 si o numero le Devlesko, a kadala khore, o numero 6, sikavel amenge ke vi ando Jeremia 18, a verso 6, sar džines, vi ando Romano 9:21, del duma e vorba le Devleski, ke o manuš si sar e čik, vaj sar i pulbura. Ai sikavel o Del kote ka Jeremia, ka profeto, te žal ando kher kodole manušesko kaj kerelas buči la čikasa. Ke kodo manuš kerelas anda i čik khore. A o Del phenel kote, so nai ma man putjara, nai ma man zor, te dašti vi me sar kado manuš kaj kerel anda čik khore, te dašti vi me te thav mure vas ane tumaro trajo, ai te formuiv tume kada sar me kaj kamav. No dikhas ke e pilda le khorengi si pilda le manušengi. O trajo čiro, o trajo muro. Numa so kate sikavel? Sikavel ke kadala khore kaj sas kote po biav, nas khore kuči. Sostar nas khore kuči? Ke so sas ande l khore sas ek buči lezni. So sas? Pai, ai nai dosta pai, numa pai melalo sas. Pai kaj mukenas sako manuš kaj avelas kote, mukelas e mel pa peske vas ande kodo pai, ai o pai melavolas. Ai kado puril mange ke o khoro nas buči valoro, nas buči kuči, buči lezni si. Ai kada si o manuš Kaj si ande kadea lumia, kaj trail ando bezer, lesko traio nai les valoro, nai les kuči ande l jakha le Devleske. Aj sikavas kate i buči le Devleski, so kamav te alares, te pridžares, ke kadala khore kaj sas pe sama le židanonge, pala lengo zakono, lea le o Jezus pe peski sama, aj dikh akana sar o Del paruvel kadale khoren, sar o Kristo paruvel kadale khoren, ke o problemo so si, o problemo si le ternesko, ke po abjav ma nai les mol. Aj saj pharađol lesko abjav, saj pharađol lesko traio, saj rimol pe leski situaciona, saj hasarel peska žuvlea, kaj vo ama but love das, aj halea but čino te saj mangel la, te saj lel la, aj akana žal lesko abjav, aj si jek momento kaj si de fjal baro ande lesko traio. Aj sodivar sas čiro problemo, muro problemo, o problemo kadala lumiako kaj avel pa amende, aj univar či das anda leste avri, aj či džanas kaj te žas. Kado terno kaj gelo, ka Maria, aj Maria či birisarda kaj či te ažutil ande lesko problemo, či birisarda te ankalavel les. Numa i Maria žanglea ke ka Jezus si i soluciona, ka Jezus si e čaja, ka Jezus si o drab, kaj biril kado problemo te thol les pale po than, kaj biril kadale ternes te ankalavel les anda leski situaciona avri, sostar, ke voi žanelas kon si o Jezus. Voi žanelas ke voi phirada les i njašon ane pesko kolin, voi žanelas sar marel o ilo le Jezusosko ka lako ilo, voi žanelas ke o Jezus avilo ande lako traio, de pai zor le Sfintone Duhoski, voi žanelas ke o Jezus si o šav le Devlesko, aj leste si e zor, i putiara te daštil, te paruvel e situaciona le terneski po abjav. A o Jezus lela akana kadale khoren. Kadala khore, kaj nai le valoro, kaj nai kuči buči, buči kaj si lezni. Sostar, ke o materialo ande lende si lezni. Nai laši buči, a phenav tuke čačes, ke o traio, o manuš kaj trail les ane kadea lumia, aj trais ando bezer, o bezer kerel anda amende lezni te avas. I buči le Devleski si kuči kana dikhel o Del o rat peske šavesko, le Kristosko ane čo traio. Aj so kerel o Jezus? De maj anglal sar te kerđol mol, anglunes sikavel o Jezus ke trubul o pai, o melalo, o phuro te avel šudino, o khoro trubul nandžardo te avel. Jo, čiro traio trubul te avel nandžardo anda bezer, trubul te avel nandžardo anda l buča la lumiake, trubul kodo pai, o melalo, te šudes les anda čo ilo, anda čo gindo, anda čo traio, anda čo kher, čo karaktero, čo traio kaj trais sako džes, kaj nai ma lado pala i Bibla, kaj nai ma lado pala o Del, o traio kaj nai ando Duho, o traio kaj nai kadea sar o Del kaj mangel les, kaj či biril o Sfinto Duho te phiravel čo traio, kaj či biril o Jezus te sfincol čo traio, ke čo traio si varikaj ek traio kaj tut kerdan les tuke, šardan les tuke, vazdan les tuke ane ek sistemo kadala lumiako kaj či plačal le Devles. O Jezus phenel: šoren pai nevo andre. Aj te saj šores pai nevo, trubul o phuro nandžardo te avel. Trubul čo traio parudo, čo gindo parudo, čo karaktero, čo phirimos trubul parudo te avel. Kado pai so kamel te sikavel, ke si e vorba le Devleski. Sar ramol ando Juan 7:38, phenel: kon pačal ande mande sar ramol ande vorba, anda lesko stato si te žal ek pai žuvindo le traiosko. Kadea sar phendem ando Juan 4, ka kodea žuvli kaj sas ka Haing, ka Jakob, ka Jakob. Phendea: kodo pai kaj me dava tu phagela či truš. Kodo pai kaj me dava tu kerel anda tute ek Haing kaj šora či terđola. Ek pai traiosko. Aj te saj avel o rat le Kristosko ane čiro traio, te halavel čo traio, te halavel čo gindo, te halavel čo bezer, trubul tu te akceptuis e vorba kaj del duma pa kado rat, e vorba kaj del duma pa trušul, e vorba kaj del duma pa Kristo, e vorba kaj del duma pa čiro skepimos, kada vorba, kado pai trubul te intril ande kado khoro, ane čiro traio, sar intrisaleas ande muro traio. Aj kana šundem e vorba, e vorba paruda muro gindo. E vorba paruda muro ilo, e vorba paruda muro alarimos, e vorba da ma te alarav, te pridžarav kado pai o vužo, la vorbako, kerda ma te alarav ke bi le Kristosko nai ma traio, ke trubul ma o Kristo te saj žav angle ande muro traio. O Kristo si o dromo, čačimos aj o traio, aj vo avilo te paruvel e situaciona če traioski. Sar kado terno sas leski situaciona bari, aj či ma žanelas kaj del o šero, numa o Jezus kana si ane čo traio, aj si paša tute, aj akhardan les sar akharda les kado terno, fam akharda les ferdi po abjav, aj či na žangla ke vo daštil te ankalavel les anda problemo avri, ke o terno či na žangla ke o problemo avel pe leste, ke či na dikhla o problemo, ke ma nai mol po abjav, a pharađol lesko abjav. Numa vo akharda le Kristos. Aj vi tu adžes akhar le Kristos. Vo si e vorba, vo si o čačimos la vorbako, kaj paruvel čo trajo, kaj žutil tu ane čiro trajo. O Jezus phenda: Šoren paj andre. Aj kado si so trubul ane čiro trajo, o paj la vorbako, o paj le Duhosko. So kerel kada vorba? Kada vorba paruvel čo gindo, paruvel čo larimos, kerel tu te prižares, kerel tu te alares, kerel tu te dikhes o čačimos le Devlesko. Kada vorba del duma pa Kristo, pa lesko rat, pa lesko merimos, pa lesko buštaimos, ke vo pučinda čiro bezer, vo ingerda pesko rat ka trono le Dadesko, la čiro merimos pe peste, la čira armaja pe peste, la čiri duk, čiro nasvalimos pe peste, vo pučindas tu, ankaladas tu. Akate dikhas akana maj angle, ke kana šorde kodo paj aj dine les katar e Haing, e Haing sikavel amenge ke si o Kristo Jezus. Aj le služi sikavel ke si le servitorova, kaj servin ano kher le Devlesko. Von aven, džan kaj Haing, džan kaj Jezus, džan kaj vorba, aj anen vorba, anen e zor le Duhoski ando trajo le manušesko, aj pherdžile kodola kore. Halev ama čhino kodola servitorova. O rašaj hal čhino anda tute, avel kaj čo kher, avel te del tusa duma, avel te rudžil pe tusa, phakel pesko šero anda tute, phirel kaj čo kher, marel kaj čo vudar, del tusa duma, sikavel tuke, ajdi phrala kaj khangeri, ajde ašun e vorba le Devleski, le Devles si les maj but tuke, si les dživano, si les vorba, si les pača, si les sastimos, si les jehtimos, si les svincemos, leski gloria kamel te avel ane čo trajo, kamel te avel lesko svincemos ane čiro trajo. I sluga, sar katkar, phiren palpale angle, han čhino, jo čačes, numa so kerdžilas pe? O rezultato si ke pherde le kore le šov 120 litri ane sako koro. Aj akana von le služi dikhen i čuda. Sar dikhen i čuda? Phenel o Jezus: Džan ingeren kaj kodo manuš, kaj si o gazda, kaj ašarel o abjav, kaj ašarel le buča le habeneske, kaj thol le buča le abjaveske, te žal te zumavel. Numa paj sas, na smol, paj sas. Numa kaj kangle o muj le služi aj gele, po drom sar žanas kaj kodo manuš te zumavel, anda paj kerdžilas mol. I čuda kerdžol pe kana astares te thos čo pačamos ani praktik. Kana astares te thos čo pačamos ande realiteta. Kana astares te thos o paso le pačamasko. O pačamos, i buči kaj o Del šinada, či dikhes la. Fama či azbas la, ke buči duhoski si, buči čereski si. Numa kana astares te thos čo pačamos ane vorba le Devleski, kana astares te džines pe kodo so phenda o Kristo, so šinada o Del ane pesko šavo Jezus o Kristo, te dikhes i čuda ane čo trajo, če jakas te dikhen i čuda le Devleski, če jakas te dikhen i čuda le Kristoski, čo kher te dikhel i čuda, či familija te dikhel i čuda, či khangeri te dikhel i čuda. Tu si te dikhes i čuda ane čo trajo, kana astares te thos o paso le pačamasko, anda paj kerdžilas mol. Aj kada mol reprezentil o rat le Kristosko. E vorba le Devleski sikavel amenge ke trubul te manges o rat le Kristosko pe čo trajo. Trubul te pherdžos anda lesko rat. Aj dikh akana, sar kadala kore kaj sas lezni. Ani jekh sekundo kaj avila o Jezus, kaj thoda o Jezus o vas pe lende, kaj lel o Jezus ane peski sama, kaj astarda o Jezus lenca buči te keren, le lezni kore kerdžile kuči. Sostar? Parudisajle le kore avral? Na, sa kodola kore si. So parudisajles ande kadala kore? Ma naj o paj o melalo andre. Akana si mol andre. Aj mol kerel o koro te kerdžol kuči. Džanes, o rat le Kristosko ande čo trajo kerel tu te aves kuči ande le jakha le Devleske. O rat le Kristosko si kaj kamel o Dad te dikhel pe čiro trajo. O rat le Kristosko si o pučin, kaj pučindas peske trajosa. Ande lesko rat sas lesko trajo, a vo šorda pesko rat, šorda pesko trajo, kašte tu te na maj aves lezni, te na maj bušos lezni, numa te kerdžos kuči, anda koro o lezni kerdžila koro kuči, trubul te astares te pačas anda e vorba le Devleski, aj te mukes o paj, o vužo, te avel ane čo trajo o paj kaj avel anda e vorba le Devleski, e vorba le Devleski si duho, ande late si trajo, aj kado duho anel trajo ane čiro trajo, aj paruvel sa. Anel tuke o trajo le čeresko, anel tuke o trajo le svincomasko, anel tuke o trajo le sastarimasko, anel tuke o trajo le svincomasko, anel tuke o trajo la pačako. Pacha mange či trubul te mares tu, ai te phages čo šero so has te hara, ke o Del del pe gindovi anda čo trajo, so te hara tu hasa, vai so pesa, vai so thosa pe tute. Vo kamel te avel kodo kai pravarel tu sako džes. Ai na phag čo šero so has ai so pes, tu phag čo šero anda e buči le Devleski. De tu gindo. Ane kada lumia sanas tu ai me lezni. Lezni sostar, ke traisas ando bezer. Samas melale anda l buča la lumiake. Numa kana avila e vorba, ai ande vorba si duho, ai kado duho anel trajo, savo trajo? Le čeresko, o trajo kai šoračimagetol, o trajo kai anel tuke pača, o trajo kai anel tuke svintsemos, o trajo kai anel tuke raduimos, o trajo kai anel tuke sastimos, o trajo kai anel tuke e gloria le Devleski, e prezensia le Devleski, o trajo kai avel pača ane či familia, pača kai če šavore, pača kai čo žamutro, kai či bori, pača kai či žuvli, kai čo murš, pača ane čo trajo, ane čo gindo, te šaj soves mišto pe čo šerand. Kadea pača kamel o Del te anel ane čiro trajo, ai kado trubul te avel tuke kuči, ke ane kadea lumia pača či arakhes, le manuš roden la andel draba, roden la ando pimos, roden la ande lumia, andel kazinos, roden la ando trajo melalo, ai či arakhen la, ke či biris te arakhes e pača, e čači. Ande kadea lumia, e pača, e čači la ferdi ando Kristo. Kado manuš kai sas pe kodo thodino te lel la sama katar o abiav, sar žal o abiav, zumadeas ko diamol. Ai čudinisajlo, ai phendeas: Sar des tu akana ternea e mol, sar des tu akana e mol e laši le manušen, kana zumade anda e mol kai nas laši anda gor? Sako manuš del anglunes e mol, e na laši po vurmo, ai laši del la anda gor. Me kamav te phenav tuke ke kadea mol reprezentil o rat le Kristosko. Le židaja zumade but berš te anen sakrifis angla Del, te anen ek Opfer angla Del, ai denas o rat le bakrorengo. Ai kodo rat le bakrorengo kadea de but dine les le židaja, ke vi mačile anda kodo rat, ke vi lenge ginduri, ai lengo trajo, ai lengi anima, lengi godži mačilas anda but sakrifis, anda but sakrifis, ai hazna nas anda leste. O Jesus sikavel ke kadea mol kai akana avili, kado rat kai akana avila si mai lašo, mai laši mol sar i angluni, kado rat kai šordila le Kristosko si mai lašo sar o rat le bakrorengo, kai anenas le raša ande vremea katar o Mozes, vai ande vremea katar o Jesus, vai ande vremea katar le profeturi. Kado rat si ek rat sunto, kai ek data šordea les o Jesus pe sa. Ai kadale ratesa puterdea tuke o Kristo vi o thano mai svinto te šaj intris andre. Numa e mai šukar buči sikavel amenge ando Hebreja 10:19, ke de pala lesko rat puterdilas ek vudar te intris andre, numa vi o Del te intril adžes ane čiro ilo, ai te kerel peske pesko kher ane čiro trajo. Na numa ke ame das andre ano thano mai sunto, e mai šukar buči si ke o Del anklesto avri anda mai sunto, anda bar, anda kaš, anda sumlakai, anda rub, anda templo la phuviako, kai si kerdo andal vas le manušengo, ai akana si ek drom puterdo, te šaj intril o Del ane čiro ilo, ai ande muro ilo. Džanes ke tu ai me, ame sam kerde katar le vas le Devleske. Kadea sar amal ando Jeremia 18:6 kai phendem tuke, o Del kerdeas le Adamos, la Eva. Ai pe kodea sama kerdine le vas le Devleske, tut ai man, te šaj trail vo ande tute ai ande mande. Kamav adžes, phrala, phejo, te alares kado dživano so adžes zumadem te sikavav tuke ai te tolmačiv tuke. O rat le Kristosko si mai bari buči sar o rat le bakrorengo. Mai bari buči sar či religiona. Mai bari buči sar čo pačamos ai či tradiciona. O rat le Kristosko si sunto, ai ferdi kado akceptuil o Del o Dad. A o Duho le Devlesko kana dikhel ke primis o rat le Kristosko pe čo trajo, kodo momento avel o Svinto Duho ane čiro trajo, ai kerel anda tute ek nevo manuš, ek nevi kriatura, rakhadžos de neves anda Duho le Devlesko, ai kerdžos manuš čeresko, manuš duhosko. Tu trubul te alares ke nai ek aver drom ka skepimos, sar ferdi yek drom kai bushol Jesus Kristus. Vo si o shavo juvindo le Devlesko. Ai vo avilo anda tut, anda mande, kai samas lezni te kerel anda amende kochi. E situatsiona le terneski po abiav skepisarda la o Jesus. Mol, sode sas? 720, 740 litri mol. Paruda o Jesus anda pai, kerdea mol. E situatsiona le terneski la skepime. Chi mai trubul te daral o terno ke hasarel peska juvlea. Chi mai trubul te daral ke kerjol panik po abiav. Chi mai trubul te daral ke leske goshti meken les. Chi mai trubul te daral ke jal panik. Ai kerjol ek baro problemo ande lesko traio, so vo zurales mardea pe anda kadia buchi, te sai tsirdel la ternea, te sai phandel pesko traio la terneasa. Chi mai trubul te daral sostar, ke sas yek pe lesko abiav, kai lesko anav busholas Jesus. Ai kodo Jesus skepisardea les, kadoja sas i pervo chuda kai kerdea o Jesus ane pesko traio, kana astardea te kerel peske buchi, ai te servil. Ai kamav te phenav tuke, vi tut, ane chiro traio trubul tu o Jesus. Ai kana si o Jesus ane cho traio, ane cho kher, ane chi familia, ane cho ilo. Ai vi kana avela ek problemo, kana avela ek situatsiona kai chi mai des les ando gor. Tsipisar pe lesko anav. Tsipisar pe lesko anav, ai me janav ke vo avel, ai jutil tu ane cho problemo, ai inkalavel tu anda cho problemo avri, ai vi phenav tuke sostar. Ke tu kai san shav ai shei Devleski, ai primisardan le Kristos, tu san leske kuchi. Kuchi sostar? Avral chi parudisailan, sakodo san. Sakodo stato si tu. Numa andral, o rat le Kristosko kerdea anda tute ek buchi kuchi, ai ek buchi sunto. Kamav te phenav tuke, dikh kada cho traio sar o Jesus, ai sar o Del dikhel cho traio. Tu san puchindo, yertime, tu san chachardo, tu san sunto, cheresko, ma nai pe tute dosh, ma nai pe tute kris, ma nai pe tute merimos, traisar sar ek manush kai si cheresko. Traisar sar ek manush kai si duhosko. O Paulus phenel ando Kolosiano 3:1, phenel kada: roden le bucha so si chereske, ai na mai roden le bucha so si pe kadia phuv. Ando Efeziano 2:6 phenel kada, ke kana vo vushtilo, vushtadeas amen pesa, ai kai thodeas amen? Andi lumia le chereski, andi lumia le duhoski, ai kote si chiro than, ai vi muro than, chiro ai muro than ma nai ande kadia lumia, ma nai ando bezer, ma nai ando sistemo la lumiako, chiro ai muro than si andi lumia le duhoski, ando traio le Kristosko. O Del te sfintsol tume, ai pacha le Devleski te avel pe tumende, akana mai rudji ma tumentsa, ai mangav e benedictsiona le Devleski pe chiro traio. Ashun, tu san kuchi, o Jesus kerdea anda tute kuchi. Ando bezer sanas lezni. Ai le bezeresa san lezni. Ando Efeziano 2:1 phenel, vi mulo sanas ande le yakha le Devleske. Anda kodo sanas lezni. Ke mulo sanas ande le yakha le Devleske. Numa de pala o rat le Kristosko, de pala leski vorba, kerdilan shav ai shei, ai tu san kuchi. Kuchi san, ke o rat le Kristosko kerel anda tute, ai ande mande kuchi. Ando anav le Kristosko Jesus, o Del te sfintsol tu, ai pacha le Devleski te avel pe tute, ai te phiravel tu kana godi o Duho le Devlesko, ja kai chi khangeri, jinav chi Bibla, rode le Devles sako jes, na ferdi kurke, rode les sako jes ane cho kher, chi de cha familia, che shavoren, rudjisav o ketane, thud ande le changa, jinav tuke ek psalmo, jinav tuke ek jivano anda Bibla, mang le Devles, mang e benedictsiona le Devleski pe cho traio, mang o Sfinto Duho te phiravel cho traio, mang o Sfinto Duho te putrel che yakha, cho ilo, ai te tskavel tuke o dromo chacho, ai me janav ke o Del si te phiravel cho traio, sar phiravel o Del vi muro traio. Ai o traio mure shavorengo, o traio mure burango, mure jamutrengo, mure juvlako, mure nepotsengo, o Del si ande muro kher, ke me kamav te avel o Del ande muro kher. O Del si ande muro traio, ke me kamav te avel o Del ande muro traio. Me lav ma pala leski vorba, ke leski vorba si sa ande muro traio. Voi andea mange e bah, o mishtimos, o lashimos, o sfintsemos, ai bahtalo avesa, bahtali avesa, te mukesa te phiravel tu o Duho le Devlesko ande vorba le Kristoski. Devla muro Del, mangav chi pacha pe sa kadala manush. Mangav chi benedictsiona, Devla. Tu janes lengo traio, tu janes, Devla, sa kadala manush kai ashunde kadia vorba. Devla, kadia vorba te kerel buchi ka lengo trayo, ka lengo gindo, Devla, phirav le, Devla, chire Sfintone Duhosa. Ker le talaren te prijaren, Devla, ke avri anda tute, Devla, ande kadia lumia si o manush lezni, Devla. Lezni, Devla, le bezeheske, lezni, Devla, la lumiake, Devla. Lezni, Devla, muro Del, le merimaske, Devla. Ande tute, Devla, sam ferdi kuchi, ande chi vorba sam kuchi, ande cho rat sam kuchi, Devla. Ke tu anda amende, Devla, sam variso, Devla. Kana tu chi san anda amende, Devla, chi ame, Devla, chi sam variso, Devla. Ferdi tusa, Kristo, na sam variso. Nais tuke, Devla, ke kerdan anda amende te avas kuchi. Kerdan anda amende te avas che shave, che sheya, chi familia. Kerdan anda amende te avas chi khangeri, Devla. Koda kai tu puchindan la, kai ertisardan la, kai chachardan la. Amaro trayo lo ande chire vas. Phirav les tu, Sfinto Duho, ano anav le Kristosko Yesus. Nais tuke, Tate Devla, amperatoske pitori, muro Dad ai muro Del, luvudime te avel cho anav. Nais tuke, Tate, ano anav che shavesko Kristo Yesus, ai ande zor chire Sfintone Duhoski. Amen. O Del te sfintsol tume, ai pacha le Devleski te avel pe tumende, ai kado jivano avel tumenge katar kado radio, kado programo kai bushol David. Devleski akhardi vorba international tuke. O Del te sfintsol tu. Pendea lengo Kristo te ajukeren pe zor kai avel anda che rid. Pendea lengo Kristo te ajukeren po Sfinto Duho kai avel anda che rid. Pendea lengo Kristo te ajukeren pe zor kai avel anda che rid. Pendea lengo Kristo te ajukeren po Sfinto Duho kai avel anda che rid. O Sfinto Duho sicharel tu e vorba. O Sfinto Duho sicharel tu te rugis tu. O Sfinto Duho ajutil tu, muro phral, kana san kovlo ai dukado. O Sfinto Duho ajutil tu, muro phral. O Sfinto Duho sicharel tu te rugis tu. O Sfinto Duho ajutil tu, muro phral, kana san kovlo ai dukado. O Sfinto Duho sicharel tu e vorba. O Sfinto Duho sicharel tu te rugis tu. O Sfinto Duho ajutil tu, muro phral, kana san kovlo. O Sfinto Duho ajutil tu, muro phral. Amen. Ke tu sanas mudardo, ai chire ratesa chindan le Devleske manushen, anda sa le vitsi, anda sa le shiba, anda sa le kumpeni und Nationen. Von anen po tiaro sub lakono chiro rudjimos. Kon anel chiro rudjimos? O angelo. Von lel chiro rudjimos, thol les ano tiaro sub lakono, ai ingrel les ka altari le Devlesko.